Nggih, kénten kocap, sira penonton kayun. Bebas. Siki. Berapa? Ayo. Dua orang, dua orang aja. Oh, dua orang, nggih. Bebas, umur tidak bisa dibatasi, anak kecil dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik ah. Yang penting saya kan normal kan. Bah, batis dikit mah. Sira kayun durus. Ngancan, ngancan, satia. Ngancan, ngancan, satia. Ah, ngancan, ngancan, ngancan. Wih. Né kéngkén milu miaka. Apa ka pekarangan betul-betul? Mangit, mangit, patuh. Ini patuh. Sing iwah sing ci mara, sing pedingan ci mara, nyén kadéna gelah. Nyén kekadéan ci né gelah. Wah, jai wah. Makejang. Lén dini nah, lén dini. Nak ngukur. Lén dini nah ngukur. Ngawak. Lah, kéngkén aja jelema punya nih. Nak ngukur aja. So diminum. Bedik-bedik. Jangan liu. Awak umur bena kelélér bedikin minum. Lek adin. Anak muda boleh berbicara sebebas mungkin. Anda anak muda belum mengenal bagaimana posisi orang tua. Eh, Sekagong bangsat ibu. Woi. Awak. Ampun. Aduh, apa kalau ngawak? Bas terlalu dah. Terlalu, né cang kok ngelah timpal udah ngawak. Ayo ngelah timpal, eh. Ngawak. Melang bener ngomong lah. Ulian omongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Benar, ben ngomongan. Apa kok gending sama tu? Pétruk pesuang ibané. Benar tuh. Eh, apa kok dengan pesuang ibané? Mana apa dong? Sing gitu. Mana apa? Pétruk, Pétruk, matiang ibané. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Apa mati? Ngoyong, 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 ngoyong. Aduh, cek galak. Aduh, dong ya kemu lah, kono yén muni. Yén matiang ibané keliru Anda berbicara. Biar tua, biar umur menentukan, tapi jiwa masih tetap menghibur masyarakat penonton malam hari ini. Semua masyarakat antusias penampilan. Weh, Pétruk nu hidup. Siap lagi, siap. Ampura tu. Ida ngalor ngidul, ampunang niki, ya, ya, ngono. Ida ngomong ngalor ngidul, tapi pembicaraan tetap tidak bisa keluar daripada rel pembicaraan drama gong. Melajah, kalau Anda bisa menghormati orang tua, Hah? Saya bisa menghargai Anda. Nak tua pada orang pesuang ibané melajah beneh to. Punapi patut cinta. Dia nak kena macam pesuang dia. Sing ada dukung. Jang, ini jang, jang. Néné apa? Jang, jani kéné né. Nah, konyang mula kangen apalagi murdaning jagat. Ada Bapak Wakil DPRD, ada Bapak Kadis. Ampura, ring titiang, ring murdaning jagat, ten kén anut titiang ngaturang pilah siki-siki, kéwanten sampun prasida rauh nyaksiang titiang sisan-sisan idup ini. Mangkin manten Bapak polih nyingakin titiang, nyanan ampun Bapak ajak titiang iring dalam puri. Woi! Awak! Ngudiang, ngudiang ke dalam puri, ngudiang. Yé, nang ngudiang to? Ngudiang. Yé, dalam puri. Ngudiang. Ngaturang sembah. Dek adéné dampak negatif, ampura. Para-para ring penonton, para-para ini. Iya. Antusias. Jani cang alih kéné dengan penabuh, walaupun penabuh tidak senang dengan penampilan saya, tapi saya masih greget penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, Babo, jadi ikan panggil. Maksudnya panggil? Jangan apa? Ngoyong, dia mau genep saut. Artinya, ya, karena menyambung komunikasi, apa salahkan Benar, saya? Benar, benar. Mana? Artinya manggil tuh yang kan. Panggil, orang main. Oh. Dapat hadiah. Oh, nyén ngemang hadiah? Hah? Nyén ngemang? Nih. Dija maan hadiah? Hah? Dija maan? Tuh bos nih ketua, Hah? Ketua paguyubané. Nyén? Tuh Koreana. Amat yang ada tuh apa kamar? Perhatian luar biasa, kita PKB berapa kali tidak pernah tampil, masyarakat masih tetap antusias untuk menampilkan legend-legend sampai malam ini. Nggih, kénten kocap, sira penonton kayun. Bebas. Siki. Berapa? Ayo. Dua orang, dua orang aja. Oh, dua orang, nggih. Bebas umur tidak bisa dibatasi, anak kecil dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik ah. Yang penting kan normal kan. Bah, batis tiga makanya. Sira kayun durus, niki serius, ayo. Boleh bebas. Mriki, ayo, mriki, mriki. Mriki, polih hadiah. Nggih, mriki. Oh. Mantap. Oh, malih siki, malih siki. Sira kayun, udah. Tuh, mriki. Oh, nggih, dua orang, dua orang. Wih, ini pemainnya lawas. Penontonnya lawas. Nggih, ngoyong. Ini jak baju kan tuli. Suksma, suksma. Wih, ini antusias semangat luar biasa. Yang ya, tuli, semangat. Yang Ibu saking apa? Yang saking Klungkung. Klungkung. Wih, boleh Klungkung. Klungkung. Yang? Hah? Saya di Pura Catur Lawara Tupas. Baik, lantang pesan ada nih. Oh, saking Nusa, saking Klungkung. Yang aturan ayah di Catur Lawara Tupas. Oh, berarti Catur Gulawa di Pasek ya. Catur Lawa, oh, saking Klungkung. Bapak? Bapak? Hah? Hah? Bangli. Oh, uli Bangli. Aku nih. Uli. Niki saking Pengotan, niki saking Klungkung. Oh. Atan matakon, maksudnya. Ampun, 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 ampun. Dasar iya. Oh, bapaknya langsung. Ini Pak. Gue ngaji ngiring. Panoramanya. Is. Kan, ya. Bukan, kan. Tahu? Ya. Amun sing cang aturin sing nyak rauh. Nggih, nggih, nggih. Takon. Nggih. Nih, paican saking Bapak, Bapak taler. Ini ketua paguyuban. Tidak perlu, hanya cuma kita menunggu kehadirannya beliau. Takon? Mangkin wénten petaken, siapa nama lengkapnya Kak Pedro? Ini udah Bangli, senawang dulu. Nyoman Subrata. Hebat. Hebat. Niki sira nama lengkap nih, Pak Pedro? Uning. Nénten, Nyoman Subrata kocap tiang. Ya, boleh. Énten anu, apa niki kita sampun habis dah. Ah, ya, niku kocap. Hah? Men? Tidak bisa menentukan sikap. Namanya siapa? Nyoman Subrato. Niki kan kocap. Eh, nah, mula seken kan kénten tuh namanya. Apa nabi dong, dong? Mula seken yo. Ini, ini ada nih. Nyoman Subrata. Ya. Kurang lengkap. Men? Ampun nabi nu, kurang lengkap. Men lengkap nih kan? Lengkap nih. Hah? Maaf, hah? Nyoman Subrata. Subrata. Hah? B. Men lengkap nih nyén. Lengkap nih nyén. Nyoman Subrata SH MM M.Hum. Oh, berarti satu jurusan ya, Gung Haji? Eh, Gung Haji. SH sarjana hukum. Ah, ada dua tuh. Sarjana hukum. Sarjana hukum. SH. Yang SH tuh, hah? Bagi beliau sarjana hukum. Mana? Tapi dia hah? SH. Apa? Seniman harian. Oh, Cinta damai ya. Oh. Ada malu dua orang cinta damai. SH itu seniman harian. Seniman harian. MM. MM. Hah? Murah meriah. M.Hum. Masyarakat hubungannya. Bapak mangkin mudarin jagat, énten wénten banyak, sapa sira kagambel. Oh, men bin kan masuk, bin kan masuk, bin kan masuk. Bin. Men? Jang malih lanjutang. Dan cukup SH MM M.Hum. Men? Ijang ngrereh Prof nih kan. Prof apa, profesor? Hah? Profesor. Hei, men? Provokator. Apa dah? Ampun, ampun. Nggih, nggih. Niki, niki. Sampun, sampun. Nih, nih. Ah, nih. Buka, buka, Pak. Buka, buka. Duh, terus agona, Pak, napa sing daki? Ini enten, loh. Oh. Iya. Iya. Ini bensin. Aja, mémék kan Klungkung, melang anggon. Dong anggon wai pas sing belolotan. Anggon nuju purnama tilem. Ini. Nggih. Nggih, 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 nggih. Tawang sang ngaji, pangena ci ngembang gratis, padahal Gung Haji Rano meliang baju. Mula ijo, mula ijo. Ijo nyetak. Ijo nyetak, sanyalana. Berarti ijo nyetak sing ngena. Ah. Sing ngena, dah. Mula dua gua. Bener, ané-ané kadés sama profesor. Ampun, ampun, nih. Kita puniki wantah anggén gegonjakan. Yéning iratu mudaning jagat profesor yang rijang hanya silakan provokator. Provokator dalam artian bukan negatif, tapi provokator demi positifnya ajaknya daerah Bali. Yes. Tuh, nak episode minum so, ba. Oyongan ibu tuh mesti lindang-lindang ya pungkat ngawak. Pungkat. Ngawak. Ada si sudah diorin, kan maksudnya sudah diorin. Ngawak. Cek menyit udah langsung bengkok. Ngawak. Kan maksudnya boleh. Oyong, oyong. Oyong, belicak, belicak. Ngelik, udah dong. Suwun minum udah ngawak. Kita ngomong sama. Oh, siap, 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 siap. Ngomong benar. Woi. Aduh, males itu. Ngoyong, berarti ini biar ngoyong, ngoyong. Ngoyong. Minum, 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 minum. Weh. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Duh, bareng-bareng cai. Wanén gesa. Nyén no ci gelah né, ya? Hah? Nyén no ci gelah? Gelah sing nawang. Dadang san. Ampura, ampura. Ampura. Rintangan toya munggah. Kota titiang. Sing tepuk nyén. Malah ajak. Oyong ci mereka edang. Ngancan-ngancan san cia. Ngancan-ngancan san cia. Ha, ngancan-ngancan san. Alah, alah. Wéh. Né kéngkén liu miyegan. Apa ka pekarangan befoto? Mangit-mangit patuh. Né patuh. Sing iwah sing ci mara, sing pedingan ci mara, nyén kadéna gelah. Nyén kekadén ciné gelah. Wah, wah. Makejang gila mau jeg kangin kauh. Sing ada tek-tek dang ukud ya. Rajané kangin kauh, parekané ngajanang lodang. Sama-sama lah. Sing san sing lekang iba nang bedik. Kéngkén apa orang ci mara? Menék yéh ka otak kéto. Nggih. Sing bisa beda ngamah, sing bisa. Betawang tu kal ngranang, kal ngranang cai lengeh. Dadi kita merasa ring déwék, ampunang toyané anggéna pepineh kéné kayun, ngamah titiang sing bisa. Kepada titiang anggon aturan, ingetang teluk penampilan pekaé panyapit satu lawan satu. Satu lawan satu. Benar. Maksudnya? Satu lawan satu. Oke. Perbandingannya, oh, kopi, oh, sacangkir, begitu? Arak, waduh, satu botol. Oh, nyak luung bayuné tuh. Ngomong-ngomong dah. Tuh, satu-satu ada nih tuh. Jajang pesan jadi semua. Sangkal pabedikin. Rasang iboé, yén bo marasa inyeng-inyeng. Réré nang to nak dencot. Inggih, inggih. Ampura titiang Dwagung. Duaning Cokor Déwa, titiang mau jak miyagan sadang nyaman titiang Cokor Déwa rauh. Akat Cokor Déwa rauh jak benyah panditipun. Titiang sing peduli biar dawa. Né lawan kok nah. Yén benyah. Bin, bin. Né benyah ci nyén. To nika tuh. Awak-awak awak manyama sing dadi bena nyemak gaé né kéto-kéto. Inggih. Mangkin. Paras-paros pamelah bena manyama mara kanggo. Oh. Kai dadi parekan lah. Pang sing awak wong puri lantas kéto ci ngaba tingkah, yén to tekén panjak-panjak lantas. Iwang panjaké. Ampunang iwang panjak. Titiang tan uning tengedan malaksana. Bener. Ampura titiang dong. Inggih. Yén dengan sapunika pangandikan Cokor Déwa, gumanti titiang malih pacang meneng déwék. Nah, pang kéto mara kanggo gelah nganggon ci parekan. Mangkin, mangkin dumun. Medalé semeng kadi mangkin, napi wénten ruda wacana nika dumun. Kéngkén to. Wah, bongol rajuné né. Tadi bongol dengan melang né matur ulang-ulang. Medalé mangkin semeng katangkil antuk titiang napi wénten baju. Oh, mawinan gelah teka mai ka paseban, to nyedot takon ci kén bener kéto. Yogya. Kéné unduk dawang ci. Nggih. Yén keneh-kenehang bener. Nggih. Yén orang kawirian, yén orang tongos, yén orang panjak, yén orang kawibuhan, sing ada bén kenehang gelah bén. Madaging, madaging, madaging. Pamisi makejang to. Sayang Ida Yaji kén ukudan gelah. Mangkin sapunapi pangrauh Cokor Déwa? Kéwala di suba keneh-kenehang gelah, cara tutur ci sesai kén bener. Inggih. Yén kéné lantas bener, gradak gruduk sesai, sing taén ngingetang déwék. Kayun Cokor Déwa? Kéngkén lantas padadiané. Jadi kéné. Inggih. Kal madongang gelah jani ngajak ading lah. Ah, inggih, inggih. Atut punika. Mapan uli di telun tepuk gelah yadi, sing taén tek tepuk gelah sebangé. Mangkin sapunapi antuk titiang, titiang mendak napi sapunapi. Jani pendak ya yadi. Inggih. Kéwala pang idih gelah kén ukudan cai. Inggih. Dosan glegenang ading. Tan, udah titiang mau melegendang purun tan. Kekuatan titiang. Kéto apa? Nggih. Nggih, terus, terus. Di suba alus-alus sing nyak ya. Ajak tangkil kén ukudan gelah. Inggih, inggih, inggih. Déwas gelahné dosan glegenang ading kana. Oh, bener. Inggih. Ayo, nah, inggih. Nah, gelah katangkil kén daya. Terus, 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 Ratu. Mai, tangkil. Mai, mai. Ngiring. Ya. Nah. Kéngkén. Tumbén panyeroané né cemat kecemed mara pesu. Eh, Méman. Eh, oh. Nah, nyén ajak Méman sing cocok, nah. Cemat kecemed. Wih, prajani, eh, Méman. Nah, nyén kaong. Dadong. Nah, apa to kagriap-griapang? Apa kuangan, ah? Amonian kan terus hidup. Boya dadi panyeroan. Kuala gajih terus amonian. Né kén kebang rerama, eh. Asané ongkos ojék kan kuangan. Wih. Oh, maka masalah gaji. Man, Méman dini kéngkén. Pules ba gratis, makan ba gratis. Gajih patut maan suba. Oh, maan. Man? Maan gajih. Bilang maan gajih, potong gajih. Man bilang minggu melahang piring dadua. Hah? Piring né belah to. Piring to kadén Méman cang maan ngidih. Belah nak meli masih piring. Piring né pongék-pongék to lelima to masih anu. Man, cara jani apa kekadén gratis? Boya kéto, to piring né sing kanggo-kanggo to. Ayo ngabet né ngajiang. Man né? Eh, pokokné kéné nah. Titiang ka mapamit uling dini. Ka kija? Ka ngalih pengalaman kerja. Adi, ka ngalih pengalaman kerja. Oh. Kata aja lilit motor dah sih. Ajung, dan dija ka ngalih pengalaman kerja. Ba ngelah kemampuan nang biang betua ke kéné. Kemampuan, kemampuan. Pokokné titiang ka ngalih gaé aluh. Walau pang énggal maan pis. Dija ada unduk nak ngalih gaé aluh pang maan pipis. Asal ba magaé berat, mara maan pipis. Ah, tan ada kéto. Om ayan dadi pragina kéto. Ngaba katung? Ah? Kaditu. Ngigel. Terus bang pis. Kan maan pis prajani. Oh, pang maan prajani. Pasang cara dini, bulan. Berat to gajih. Kayangné. Man biasané sing langsung bang pis yén ngigel. Oh, yén ngigel to. Hah? Kéngkén. Ah, ya, yén ngigel bang pis né, oh, koper-koper to. Wih, oh, koper maan pis. Dan maksudné? Koper-koper, anu, kirim mo. Koper-koper né di umah cenik to, koper-koper kéto. Aduh, Betara. Adi. Borin, makéré ngigel, terik bunguté malu. Apa terik? Pelilutan. Koper-koper. To. Banga langsung ada koper kéto. Dan. Kéngkén. Borin, banga pipis. Pokokné jelepang kamu si umah cenik to, koper-koper to. Transfer kéto nah. Oh, koper, umah cenik, kadén nak WC. Kena ATM adané to. Tran, tran, tran. Kena gén intlek, lu sing leklek-leklek. Ngapa leklek, mon? Aku kalau nolek kain belek, kéngkén man. Jani pang prajani maan pis kéto. Oh, mang ngudiang, ngudiang. Ah, artiné ngigel, ngigel. Oh, ngigel, ngigel apa, Dék, no? Anu apa? Arja, ngigel, arja. Ngigel arja. Biasa. Biasa. Beliau masih generasi ya. Ngigel topéng, biasa. Bisa ngigel topéng? Wah, cek inan itu yang Inan apa? Inan pulas, eh. Anu, nggak topéng muani ada. Oh, muani ada. Rangda muani ada. Ada. Celuluk ada. Oh, celuluk. Barong, barong, barong. Nah, barong né. Barong apa? Sing ada barong luh, nén. Oh, jani pakaian ada barong luh. Bapang barong muani. Jani bapang barong luh, jani. Barong luh. Oh, men ajak dua dadi apa né? Ah, nah, tiang Kordewa dadi nas né. Man? Apa adané to nas barong to? Kungal né. Kungal né. Oh. Tiang dadi ikut né. Oh, kéto. Ah, cenik engkan ndak long ya tadi. Saget uliané nyén Pak Kadis ngupah bukang bapang luh. Soalné bungut barong long san. Topok bungut barong. Topok. Apa? Sing topok adané. Apa dan to? Tebal. Sama. Nah, gal barong, gal barong. Memang kalau diikut. Nanti ikut. Dori tongosné nah. Dori ya? Ah, nah. Mana? Nah, gal barong ya, gal barong. Kéngkén? Kéngkén ditung méméné? Anu, boya dadi. Udah diikut si Dori, oyong iba naé. Kemudian ke muka. Oh, angkal ikutnya ke muka. Hah? Barong kan, barong muani harus ikutnya di muka. Oh, yén barong muani. Man? Raga kan nak barong luh né. Yén barong luh, bungalané betén. Aku do barong luh misi pungal. Barong luh, eh? Hah? Aduh, nono. Wah, ya. Né sik. Ah. Ada bén sik. Dija to? Ada aja. Punggunane pada lén. Oh, yén pungalane idur, anggon ngamik. Pungalane betén, anggon ngamuk. Apa amuk? Bisa Satpol PP amuk, ah. Adi ngamuk Satpol PP. Soalnya Satpol PP ngejuk-ngejuk nang amuk dah. Oh, gitu. Aja, jangan ngawag-ngawag. Yén udah diikut Dori nak ngoyong naé. Wah, aja dadi mesti makisih diikut, eh. Tapi koordinasi nak antara penari di muka jadi belakang tuh penting nih. Betawang ikut malu, nasa sing ke muka lakuang. Oh, jadi nasa perintah memang udah makisih dah. Dadi nas barong sing bisa. Iya, iya, pelih beng lawan. Dua kong ikut deh, dadene ikut deh, kisih dengan ibane ke muka, baronge, nasne, muka nah aku nah. Oh, gitu. Oh. Nah, bekawa aja gitu, mana ingsak kan nasi ikut deh nas. Aja yang legai saja. Raup, raup. Ah. Ajak ke mabalik barong. Oh, berarti laes barong. Barong motor kan ada kan aja mau balik barong. Ada dari barong dulu. Ih. Ah. Ada bangké mau nah. Babar bangké nasi kan. Eh, Ratu Betara. Nu masih. Dingeh orta, ah. Ah, napi? Nah, orang apa meringkas. Adi bén idup. Duh, masih ngerti. Aneh tapi nyata. Oh, gitu. Baik. Perak. Iya. Ngoyong, Yang. Bayangin tuh. Iki mara nepuk endén ikut barong kenyil. Mara kan sing misi ikut. Oh. Bungalan dén. Ikut nih dicap. Yéné mana gon kurenan mara tuh. Inggih. Wani apa daging kebliak? Woi. Kakak istri. Né delapan lo ngajan. Engké. Cara bintang film. Nyén. Adi beng selamet. Oh, né di Jakarta tuh? Bungutné kepeng sing nyak ngep. Oh, cibing. Sing gitu yén di Bali, wayah nih. Wayan, wayan. Praratu. Praratu. Liung lah banyak. Oh, bungutné. Bungutné. Lauk. Hah? Yo kewah. Sing adi ini lén pemain dramanya sih. Hah? Hah? Adi sing mau jujuk ya kan? Hah? Kayak sing jujuk. Pada. Gua mau jujuk nih. Bu, bu. Sing, maksud lo? Sing ada anak entut majeriji. Sombong ke entut majeriji sing kene jangan jalan, Man. Duh, aduh, no gitu. Iya, kan? Calon mimi nomor 2. Aduh. Eh, adi Gustin, cai ini kita, kayak kan itu, Ci. Nah. Saya ratu, nyang ketiga, paling liang penganggo, cang. Penganggo, iya. Wih. Penganggo balik. Ah? Iya. Adi penganggo balik, iya, maksud Ci. Wih, sing penganggoan balik ini karena sakap kan sing anu lah. Penganggoan balik. Jadi kan pengantinnya malu nang kasem, yang balik malu nang payasang. Oh, iya. Oh, iya, nyak. Ini sing des nyak balik kan mau payas. Bu, ya mau payas balik, ya menek cik ke beli rangin des. Udah menek. Ngamui. Man engken. Wih. Hah? Udiang lo, udiang. Nah, udah aja. Cara ngawang nyen deh kita lone, lone. Udiang. Aja aden ada. Udiang. Hah? Lone cepat. Ngudiang, ngudiang. Ngudiang. Ajak ke ngai ubat legu, ubat bulenan. Apa dong? Kalpana. Ayo, ubat legu. Ya namanya kudang meter udah nih. Hah? Ya ini kudang meter mirip Oh, sing tawang, sing wani korban. Kang ai apa? Oh, kan ngai. Dia nang baju. Nggih, kadena. Ah, kainnya nak jadi yang sutra yang nya. Oh. Yang toron sing yang nya. Niki khususang niki kainnya. Nah, khusus, apa, apa? Kase, kase. Adi kase. Ada, nah. Kal kéngkén itung, kal kéngkén. Ah? Napi anuné senengé? Oh, londres. Londres kata londres. Eh, atas bawah. Oh, atas bawah. Oh, atas bawah. Oke lah. Ah, coba, coba. Kéngkén né. Berarti kan dia gini. Oke. Oh. Oh. Wow. Oh. Wih. Tali rapia. Tali rapia. Nah, apa kasih kod nih? Oh. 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 Kéngkén nih. Nama niki ya, Nona? Nyonjang. Duh, Nabi. Malih kesempatan. Si jegantut baju cara baju topéng. Oh, lambeh, lambeh, lambeh mendé. Lambeh mendé. Lengan malu. Ah, lengan, lengan. Lengan. Nih. Apa niki, apa niki? Sing, sing demen ya. Cara patung GWK nih. Ya namoné. Nah, pendek. Lantang. Tuh, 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 tak gelang. Tak gelang. Nah, aja sedang-sedang kan. Ah, betul. Tulis tak? Kudang méter. Nggih, nggih. Oh, ingat orangnya 76. Oh, oh, ten perlu nulis, sampun mesot. Panjang di depan, panjang nih. Bawah, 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 jangan ngena. Bawah, bawah. Wah, ambil, ambil. Kudiang, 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 kudiang. Peretit ukur. Apa pas? Bang. Bungut. Beli. Aman, gén, Ji. Dadong oman sing ukur. Beli, beli perak. Masa jodoh aku istri gén. Memang gak ngaé baju? Ngaé. Sikut gak memang jaé, sikut, sikut. Oh. Sikut. Sikut. Wah, nyikut niki. Aji, ayo, kulitnya keriput. Sing, belangin bentang. Kan keriput yang dini kan ditu. Sama lah umurnya benak lener gitu. Pulas, pulas, pulas. Ah, ada pulas. Yén sing pulas syukur. Lala lélé ya. Oh. Lasa lésé. Oh, pang sekan-sekan pas. Pas. Mebah, mebah. Arep kija né, arep. Main, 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 main. Arep main. Ah. Eh, ngarep kaja kelod. Ah, kaja kelod. Kéné, kéné. Aduh, ngoyoné nak sing kelod ban pulas né. Aduh. Cara hélikopter. Asal pokok jete tegak malonan. Aduh, nak ngentut, cang. Nah, nah, bang, bang, bang. Ah, dia jebak kéné angga muning. Eh, saya nggak tahu. Arep pulas, oh, oh, ya. Kéné, kéné. Nah, nah, oh, oh. Lesarang, bagus, lesarang. Oh, oh. Limun lesarang, limun lesarang. Oh, oh, kéné. Lén dini, nah, lén dini. Nak ngukur, nih. Ah, ah, ini pulas. Lén dini, nak ngukur. Gawat. Nah, kéngkén aja jelema punya nih. Nah, ngukur baju. Udah, udah takon. Lu mau Ya. Cang sing nawang nak ngukur, ben ada cewek pules terpaksa aja. Bang keluar kan cang hidup. Payu, payu nih. Ayo, halo. Ah, ah. Meter tengah. Meter tengah. Lebarnya, lebarnya. Ben pulas nih. Ben po. Eh, nah, nah, yang penting kan man baju, cang. Ah, baju man. Oh, nah, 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 pulas. Lima dini, jang lima. Dini, gini. Pang pas. Nah, oh. Udah tuh, 80. Pesan. Nah, nah. Oré nah. Lantang 2 meter. Oh. Lebar 20. Oh, pesan baju? Sing. Man? Keropak. Keropak apa? Keropak apa? Aduh, ini bawa berdua-dua mabet. Aduh. Wah, berengket mabet. Adi, adi. Bidan, Bin. Amun sing ada kesempatan PKB, sing man ngalih gaé. Wéh, Era, maksudnya ngaé gerobak apa? Gerobak bangké. Nah, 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 nah. Nah. Dong aéng sombong, cie. Mara cang tua kéné. Dong anggap-anggap remeh kan, cang. Kadén ci maluan. Ayo, ayo, ayo. Bang, bang, kadén ci. Bang, bang, ilang pada bahasanya, bang, bang. Nyuhné wayah kadén ci kalau bangga. Kadén ci nyuhné malu, wayah kadén ci kalau belum. Nak maluan, maluan ci ke bangga. Enak nih. Enak, enak, enak. Kadén ci barang apa cang nih? Hah? Kadén ci barang apa? Barang rongsokan, tawang cang barang rongsokan. Barang rongsokan, barang rongsokan. Nah, sombong kan awak cara lubak ke ketu. Yang cara lubak. Kadén karuan, kadén karuan, ngono itu lubak apa mau? Apa mau? Siap. Oh, ya. Ular ané putih-putih gini, Bu. Aduh, mana apa-apa, no, ang, ang. Yang sedek lubaké. Héi. Bedikin mamunyi nah. Nah. Ba karuan ané tua-tua kéné kal mati malunan. Karuan buah nyué kal néto kal ulung malunan kadén ci. Men napiné ulung? Bisa malunan buah poh ulung. Adi buah poh ulung. Napi hubungané buah poh ajak nyuh? Mas sampai punya nyuh misi punya poh. Sombong, sombong san dia beli. Enak ngoyang. Mana aku tua? Oh, masa kéto macam-macam. Ada terlalu tuh. Tadi orang kan. Eh, ané kéngkén né? Bang, kéto. Eh, ngoyong kéngkén né? Ai, wah, ai, wah. Wéh, wéh, wéh. Wah, ajai, pada kena. Wah, ajai, ajai, ajai. Wah, wah, wah. Aduh, aduh, Aji. Aduh, ganteng nuntuk aja, Cang. Nyajang, nyajang pesan polon, Ci. Omong to bebesen lah. Dosan legendang, iya, Aji. Nidik legendang ci kéto, ha? Mula bikas parang uli mula ceresan makejang mula. Ning. Tiang, Aji. Dong kanti ko kéné tingkah parang déwané. Aduh, sakit banget. Iwang, Tiang. Iwang. Kanti nyakit teng bangkiang dong Aji Granong. Aji Granong. Mamitang lugra titiang ring Palungguh Aji. Wéh. Ada saya milu, Mas. Milu, Ci, Pak Aji. Ring panikan ida. Yén gelah dadi maji, ci sing dadi maji. Sing dadi maji, yén gelah dadi itu maji, aji ngawag, aji kuda. Ning, dong kanti ko kéné tingkah parek déwané bani kén atin déwané. Kéngkén unduk singsan déwa tan ngurin parekan. Aji. Yén dados kelés rasa cadik tiangé, Aji. Nuturin ipun maka tiga niki. Mangda ngrereh yadi kalajak titiang mapitungan unduk idup tiangé. Anggén Aji Oka. Sampun pesan titiang pang ten nglegenang tur ring tekan teka kénten pamargin ipuné. Déwa masih lengah. Matawang parekan. Ratu Bagong Lingsir. Ratu Bagong Lingsir. Ketang-ketang boyang apa yang ngalan buangé pesu kénten. Saja déwa ngraos kéto. Ron, men Aji dong. Kudang tiban tiang ngantiang-ngantiang baos Aji né. Kal nyangkepan tiang sareng beli drika ring semetonan di tiang. Kayang mangkin sing ada. Kapang ilang ke sena basang tiang. Wéh, agak ya. Bang tiang ya makoso dia parang né. Aduh. Uliang pangilang sendap perak, Bang. Nggih, murah meriah, cicil lah. Murah meriah. Oh, panci. Amat demen atin, Ci. Yén kadi perak aja déwa bener lekad, apa kelekat? Konyong belang bungkem. Mas pepeki. Nggih. Yén amun niki té wibawan Ajiné niki ring puri. Pang ten ja baos égén aéng. Janji égén gedé, mula sing ada apa. Ning, nyén aké bani kapining Aji. Ratuné dini di Waringin Sungsan, nyén. Nglarang sanan ngeluh anesti anarang jana, Aji Sukuta. Oh, ja kéto. Ampun, ja kénten. Buan égén léak. Hah? Mula sing ada apa. Di, Truk, Truk, Truk. Mai laku, Truk. Panak léak mau berarakan. Ija ada panak léak. Waduh. Apa ada panak léak mau berarakan? Paling-paling kamu ke peken ke Tapian ni mau belanja. Léak bisa mau belanja, beli. Mangkin sapunapi kayun Aji? Puniki antuk Aji mangkin. Titiang wénten atur manah titiang ring Aji mangkin mapinunas. Duaning kedehipun Adi kadi puniki, ya titiang sampun ja. Kena titiang ngrereh anak istri, kena titiang nénten, kena titiang meliang-liang, Ten wénten manah titiang punapa-punapi. Mangkin sapuniki, Adi, iring mangkin kayuné. Yén Adi ngutus titiang sareng parekné, titiang jaga mamargi. Ija titiang ngrereh, ija titiang madik, banggiang titiang mamargi, Adi. Ning, yén undukné raos déwa kapining Aji, elah. Elah pan Aji ngundukan. Sesai Aji kakéto, pragat elah. Aluh, elah. Alih sing ada. Ning, Tiang. Yén patutné pangabih déwané agung suada tangkil ija. Ipun pinaka klik tanem kang ngrerehang yadi calon somah sapunika. Tenyén buin. Mula tuah né sanget cager ngaji menawi. Aji, dem becik ipun rauh tangkil. Kena makan. Pidaging ngawekang titiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Sedeng becik ka Palungguh Cokor I Déwa sareng Ida Anak. Duaning puniki wénten telik sandin Palungguh Cokor I Déwa nguningang ring sikian titiang, kocap para putra ring Amerta Buana sampun sami nilar puri, Ratu Agung. Gumanti wénten-wénten sios. Oh. Ngruruh tamba puniki kemos. Kadén yang nak nilar puri, kadén yang nak camping Beli Agung. Ratu Agung. Gung, inggih. Yén kéné unduké jalan. Kéngkéné orén gelah. Agung dugas nénénan. Pang sida to, Agung né ada ditu Amerta Buana, pang sida mai makejang. Pang sing waku. Bin gelah di anak gelah. Sedeng becik galah kadi mangkin, ngiring cadak ring pahawanan. Ning? Inggih, titiang, Aji. Para kejang-kejang. Ya. Yang bareng ni Agung. Inggih. Ngiring medang. Inggih, tadi yang ngiring. Titiang, ngiring dané, Gusti Patih Agung. Paman. Inggih. Turun, turun. Kita lan majalan jani. Lan ada kang mungkin kawirian Paman. Munut pasuécan ajin gelah. Nglarang ané madan Aji Ugig panestian lantur jalan jani. Candak ya di pajalan. Malih pidan jagi titiang ngikna ya. Buat kawisayan titiang. Nah, pang kéto mara kanggo. Mai parekan cai. Titiang ngiring, terus. Ngiring jani. Lantur pajalanné dija ja teketné. Mai. Terus. Beli, saget kéngkén-kéngkén WA aja nggih. Pas aeng dogén. Nggih, sinah ya suba kéngkén-kéngkén. Sinah beli teka mai. Nggih. Ngori tadi. Alon-alon melang ngiring. Yang pamit tadi. Melang, melang. Paman jalan. Mai. Aduh. Beli ngiring masih apa nih? Ya. Bang itu mara luung. Asal suba ngitungang gumi, yén i beli mapinunas, napi tunasé jag pramangkin srés. Jag misi kenehné. Kemudian déwa makuang kéto kapining aji. Nang beneh-beneh beneh mati. Jag mabinan san mula kayun aji kén titiang sareng i beli. Akuda déwa dot ngalih mak muani. Hah? Besik. Dadua. Telu. 15 ida pernah tingalin. 15. 15 lah, no. 15. Adi, engkén. Rengket bangkiangé. Pas 15. Siki kan dan apa sik kan konen karuan misi mana di tiang saling ke 15. Baru baos nih kan. Da déwa sumandang saya. Pamekas sakondén belin déwané teka mai, patut mula déwa kencan ngaji malu. Kencan kudiang lagi. Yén aji guna-guna pang sida jegég maketek-ketek makan déwané. Oh, mana ning jegég kepanggih Cokor Déwa? Kajena kawisésan. Daging ina guna-guna. Panggih kakudiang aji tiang mangkin. Bapaknya ngragapan. Oh. Wéh! Ngaung-ngaung. Tuh, cocok nih. Tunggalan idepé jani. Adi ka kidung apa ni? Takut di pesantian ni. Kulik, kulik. Apang sida cening mangayang. Ngangan cangkemé malu. Ngang, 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 ngang cangkem. Ngang cangkemé. Yén nak pidan-pidan panglingsir déwané, sep-sep layah ajiné, jak sakti. Wih, sesep layah. Apa bén kanti pos aji gelek déwa? Mangké tiang ngelang pos aji, mangké. Nah. Astagfirullahaladzim. Istighfar, istighfar. Aduh, memang. Adi, adi. Mati lah jani. Adi mati. Ajin cang na TBC. Aduh, mau memang ngelang pos, mau. Hah? Memang ngelang pos, mau, ha? Oh, titiang ya jegég nyelolek tuh. Oh, gitu. Nih, harus Cokor Déwa. Dan tadi dia mau sing ngelang pos sih. Nang main malu. Wah! Enggak deh, pemadan puber makere bangka nih. Dia insan man ngulang. Dia anak pedidi nagih cium aja. Nyén nagih nimang. Men ketiang aja dia tuh. Kadén borin aja ngengangang cangkem déwané. Aden, aden kel bangok bisa kok kicen kok bani ke cang lang pos, aden cang lang bakso. Wéh, yén sing déwa juari dini, lan di puri, lan. Di gedongan. Nah. Gedongan, no. Eh, anguang, dong mau kecu. Nah. Angin, main, main, main. Usang, usang. Ya, ya, ya. Apa kita angin? Mangkin dumun, mangkin dumun, Ratu Bagong. Titiang kal memperkenalkan diri malih. Penonton. Kari nika éling ring titiang. Béna, tepuk tiang ling rika, tepuk. Yén tan saget panggihin tiang ling rika, kang yang munyin tiang kén ningalin. Karena ten ngenah mirib tiang rika nggih, ten ngenah nggih. Oh, ngenah nggih. Ah, nggih, suksema, suksema. Mangkin dumun Ratu Bagong. Kayang kapalungguh Cokor Déwa panggihin titiang. Sakadi bingar pisan, seneng pisan, menawi tegar kita pisan kayun Palungguh Cokor Déwa, napi sané ngawinang Ratu Bagong? Bibi. Ayo, titiang. Suka tanpa wali duka rasa kayun gelah di tamengan buka jani. Sané ngawinang? Adané gelah dini di pasraman Banyu Biru kairing ban bibi. Ngiringang sapamargan Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Begawan, ibun gelah. Yén pariundukan suécan Idané té kapining gelah. Rasa baat ban gelah lakar nampa nyuwun. Asing runtuh baos Idané. Sat Tirta Sanjiwani nyusup di ragan gelah bibi. Asing pamargan Idané, sat sesuluh idup gelahé bibi. Ratu Déwa Agung Istri, madaging pisan sakadi wecanan Palungguh Cokor Déwa punika, Ratu Déwa Agung. Yaning kamanah antuk titiang. Wénten Ida Anaké Lingsir asapunika ring Palungguh Cokor Déwa, kalintang sayang pisan. Taler déwék sangkaning Palungguh Cokor Déwa, kalintang pawikan pisan, ngiringang pamargan Ida Anaké Lingsir pamektas ring pasraman, Ratu Déwa Agung. Dodé mawinan, setata girang, liang, Galang kayun gelah ada dini di pasraman ngiringang Ida Anaké Lingsir. Momo saja gelah mapinunas. Yén dadi tetunasang gelah, pang sida kayang kawekas gelah ngiringang pamargan ibun gelah dini di pasraman. Jejeh gelah kélangan Ida, Bibi. Ratu Agung. Napi malih Palungguh Cokor Déwa pinaka putran Ida ring titiang pinaka panyeroan taler kalintang sayang pisan Ida, Ratu Agung. Bibi. Inggih titiang. Seleg Bibi ngiringang gelah mareraosan. Inggih. Engsap Bibi kapining geginan. Parindikan jaga ngreskar punika. Tuah saja, Bibi. Ida Anaké Lingsir pacang nyurya séwana, barengin gelah ngalih bunga, Bibi. Inggih, yéning asapunika, bang yang titiang iringang, iring durusang, Ratu Agung. Tawang tongosné, Bang. Nak ada pasraman Banyu Biru. Oh, Banyu Biru. Tawang tongosné. Oh, uning tiang. Oh, dija to? Ring Banyuwangi. Wah. Ding Banyuwangi. Iya. Di Banyuatis. Banyuatis. Wih, Banyuatis sing samping Banyumala ya nggih. Gelah sing nawang orang ben main ben matakon. Iring mamargi takén-takén, nah. Oh, pasti ring iki jagi pengeh. Becik Mbah Google takén nggih. Oh, gitu. Google, eh? Mana gitu? Google, eh? Bisa mau Google, wah. Gini. Kiri, kiri, kiri. Ini madan pajalané luung. Yén suba kacunduk tongos ané madan Banyu Biru to. Nyak saget nunas tamba, pang ada aturin Ida beli belin gelah. Nggih. To, kapertama né ben besik né. Nggih. Tawang. Nggih. Sambil nunas saja. Oh, nggih. Oh. Main, main, main. Sepisan, ya, ya, main. Enggak, jalan. Woi. Oh. Nih, yén muni sing lungsang sané. Yén amuniki becik né ring sajeroning pamargin Palungguh Cokor Déwa. Dumadak dumadik prasida kapanggih. Oh, sané tetujoné, sané niki asri niki. Ini ciri-ciri ada asramané niki. Wénten nak ada resik niki. Ada nak niki wénten gila selingkuh niki. Wah, ngawang gila selingkuh. Apa gila selingkuh? Gila selingkuh. Gila. Hah? G itu. G itu apa? Giat lestarikan alam. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup gitu. Oke. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup. Jangan, jangan asal ci mamunyi selingkuh, kurang timpal bagaimana? Kaya selingkuh, kurang Ya, tentu ben anu. Oh. Oh, ya, ya, di jalan. Sing dadi telah tunduh ianya. Niki to. Mau punduh, punduh lengar. Main, main. Bisa ngalaman lengar. Pangangal. Main, main. Alas. Dia. Yé. Murid TK. Wah, ini orang murid TK. Wénten nak jegég. Napi? Napi silem niki? Halo. Guys. Halo. Siapakah? Siapa? Di mana? Dedari, Pak. Ya, dedari. Bal, nika dedari, niki dedalu. Apa dedalu? Dedara. Ada kan dedari, dedalu, kéné goban dedalu jegég. Biar berdua nu masih jegég. Mimi, Ratu yang muntut cenik dia munyi. Adi cara i mongkég dia. Iya, nak sajan mongkég boleh. Nah, apalah, apalah. Pal, Pal. Patuh masih nu hidup, oh. Eh, cocok ci, Pal. Hah? Cocok. Adi. Paturu cenik. Aduh, yang cang ilin dia. Benci ngajak iya sih, Jang. Ilin dia. Metepes dah sudah. Cang senyak masih kan iya. Cang masih senyak. Cang dijalin, cang bangnya. Halo. Mataken, eh. Nawegang, titiang mataken, niki genah pasramané nggih. Niki. Wéh, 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 matakon kén tiang tadi atema, muka adi. Tiang sing nawang, genah pasraman Banyu Biru. Genah pasraman Banyu Biru. Eh, sing dadi kénang Ida Dwagung. Men tu tiang ajak ngorta, tiang takon tu tadi atema, kan? Nak kena magnet tu kema makena. Oh. Mangda tiang uning, pasramané niki. Nggih, nggih. Niki pasraman. Pasraman. Niki pasraman Banyu Biru. Ah, nah, nggih, nggih. Niki ampun, niki ampun. Ih, dang luung, ah. Nggih, kan mula ngalih pasraman Banyu Biru. Banyu Biru, ah, paling dunian milah to. Taken, ah. Niki pasramané jagi nyidang nunas saja, kata. Nawegang jero istri. Inggih. Wih. Wih. Dah ja bisi lah biasa. Plos, plos gitu. Oh. Nawegang jero istri. Tiang mriki Hah? Jagi nunas saja. Ring Cik, pesan takon. Oh, pesan takon. Oh, pasramané apa bener nih? Bener pasraman Banyu Biru nih. Kan maju gadangin. Nawegang, mangda sampunang titiang iwang atur, sira dadosné raga nggih. Jero anak lanang, yén parindikan titiang sané takénang jero, wastan titiang gumanti Diah Arga Manik. Kadué olih Ida Hyang Begawan iki ring pasraman Banyu Biru. Putran Ida Hyang Begawan iriki ring pasraman Banyu Biru. Tiang, tiang panyeroan mongkég, tiang mongkég. Oh, oh, panyeroan. Eh, cang sing matakon. Sing matakon, bakal urin, Bang Tawang, Tawang. Ada yang kéto. Dini mara si kéto ajak di belakang, krrt, kéto aja nah. Pasramané driki. Gumanti patut. Oh, ragané driki. Gumanti patut. Ragan kantun. Ragané kantun. Kénkén ia, Bal. Kéwala gelah kacunduk kena istri nak lu jegég, jeg caket bibih sing. Eh, biasa to. Oh, biasa. Biasa kénkén. Oh, ya, ya asal manggih nah istri jeg begitu menang nah, Dan. Oh, ampun nah, Dan. Selah aja, dah. Kep. Jero anak lanang. Iya, iya. Mawali dados titiang mataken. Mangdané nénten iwang gumanti sikian titiang. Jeroné puniki sareng tiga sapasira? Apa manorang, ah? Jaga adi manorang. Adi, yén gelah uling di Merta Buana, muwin pesengan gelah, Radén Wira Jaya. Né parekan gelah makadua. Oh, tiang I Muyu, oko dadi raja kalebung. Nyén nganggon raja. Nunas lugra matur sisip titiang Beli Agung. Beli Agung kénten ja titiang mapangatur. Dados, dados. Mawinan kantos tedun mriki ka pasraman Banyu Biru. Unteng kayun beliné pacang lunga kija. Sapuniki nggih, Adi. Yén mriki gumanti patut, linggih Ida Hyang Begawan. Inggih. Ring pasraman Banyu Biru. Tetuek Manah beliné, kayun beliné, lakar nunas saja ring Ida. Inggih. Yéning gumanti pisereng kayun beliné pacang tangkil ring Ida Anaké Lingsir ibun titiang. Ngiring san sinarengan ka pasraman. Dumugi sida kapangguh ngiring Ida ibun titiang. Yén asapunika, iring Adi. Lan beli bareng beli tangkil jani kena isin. Iringang gelah, gelah sing nawang, nggih pasraman Ida. Sudah berjalan, ada yang berjalan, yo.